Pena pakensotu anthufe tizikhala serious. Zinthu zina zimene timataya nazo nthawi ndi zosayenerayi. Nthawi zambiri ife anthufe tikakumana ndikudziwa kuti ndi kwabwino kumadziwa za moyo wa wina ndi mnzake. Komano pali zikhalidwe zina zimene tinayenera kuti tiziziunika bwinobwino. Zinthuzo zimakhala zinthu zoti tinazizolowera koma nthawi zina kumazifunsa mafunso kuti kodi zimenezi zili ndi phindu? Nthawi zambiri mudzapeza kuti ifeyo Amalawi kapena ifeyo anthu pachibale tikakumana ndi wina ndi mnzake timakhala chidwi ndi zinthu zina zimene mwina timatenga nazo nthawi yayitali kusiyana ndi zinthu zimene zingatithandize. Mudzapeza aliyense akakumana ndi mnzake mwina mafunso amene amakhala oh muli bwanji achimwene? Ayi ndili bwino kaya. Amayi ali bwanji? Ayi amayi ali bwino. Pano muli ndi ana angati? Ayi ndili ndi ana 4. Aa 4. Amuna angati? Ayi amuna awiri. Nanga akazi? Akazi awiri. Akupanga chani pano? Ayi amene ali mmasukulu ndithu akupanga sukulu. Oh sukulu iyi amapanga chani? Ayi ndithu akuphunzira zakuti akuphunzira zakuti. Ayi ndithu zikomo kwambiri. Ndithu mukuganizanso kuberekanso ana ena nanga kapena basi akwana? Nkhani tingathe kuyikamba imeneyo mwina 15 minutes 20 minutes tikukambirana. Zimenezo ndi zinthu zina zimene zili zofunika koma tiyenera tiphunzire kuti kodi anzathu amachita motani m'mayiko amene ali otukuka kapena m'mayiko amene anthu akuganizira za tsogolo lawo. Pambali pofunsana za moyo wawo akakumana kupatsana moni, muli bwanji? Ah, ndili bwino kaya. Kaya kunyumba kuli bwanji? Kunyumba kuli bwino. Amafunsana achimwene, ntchito mukupanga bwanji? Kaya moyo ukuyenda bwanji pa moyo wanu wa business? Kaya moyo wanu wa sukulu ukuyenda bwanji? Ine ndikukumana ndi mavuto akuti akuti akuti. Kapena ya business itu ikupambana. Ineyo panopa ndikupanga zakuti ndikupanga zakuti. Ndiye ma challenges amenewo inuyo mukupanga bwanji kuti muwagonjetse? Aya ndikupanga zakuti ndikupanga zakuti ndikupanga zakuti. Ayi wina ujaso nafotokoza ndikumakambirana nkumauzana nzeru ndikumakhala nthawi yayitali akamachedwesana pa msewu akapena akamachedwesana ulendo akukambirana zinthu zoti kukumana kwawo kuja pochoka pamene paja aliyense wathandizika kusiyana ndi kukhala ndi munthu kucheza naye 15 minutes 20 minutes ukungomfunsa za kunyumba kwake za ana ake zotani ukachoka pamenepo palibeponso china chachikulu chimene waphunzirapo ayi. Tiye tiphunzire kugwiritsa bwino nthawi kapena kugwiritsa ntchito bwino maubwenzi. Tikakumana ndi munthu wina aliyense amene takumana nawo pambali podziwa moyo wake, tiyeni tikhale ndi nthawi yophunzira zimene zingatithandize ife kukula moyo wauzimu. Takuganiza kuti tinakhala kuti anthufe tinazolowera tikakumana kumakambirana zinthu zina zimene zili zothandiza komanso zinthu zina zimene zili zotipambanisa bwezi zinthu zambiri zitakonzeka koma nthawi zambiri timalephera kufunsana mafunso chifukwa timati ayi ayi mind your own business. Mind your own business timanenera nkhani ngati inuyo mufuna kukamba kapena kujeda koma kufunsana za moyo umene ya munthu wa business kaya ndi moyo wa sukulu kaya ndi moyo wa chipambano cha dziko umene ukukhalira palibe vuto lililonse chifukwa mumachoka pamenepo aliyense ataphunzirapo kanthu kena. Koma nthawi zambiri timakhala anthu ndi zinsinsi akakhala anyamata ndi atsikana ndi akakumana mafunso amene amafunsana kuti panopa ndiye mukuyenda ndi ndani, mukwatira liti, mapulani ali pati, tizavina liti? Mafunso nkumakhala ngati amenewo, tizavina liti? Mwapeza kuti panopa ndithu ifetu tikuyembekeza ndithu kuti tizaponde dansi kumeneko tizakwatire. Kodi nkhani yokwatirayi ikhale yonena kuti no nyamata aliyense mtsikana aliyense amene wakumana muzimfunsa kapena muzikhala mukukambirana nawo? Nthawi zambiri to anthu timapanga ngati kuti munthu ngati sanakwatire ndi kuti iye wovomerezeka. Ineyo ndikudziwa kuti no banja ndi chinthu chofunika kwambiri. Mulungu anachita kunena kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha ndipo anampangira mkazi. Banja ndi lofunikira kwambiri, koma si chinthu chonena kuti no ngati munthu wina sanakwatire kapena sanakwatiwe ikhale milandu Ikhale chinthu chonena kuti nthawi zonse tizimkumba. Alipo anthu ena timakakamiza kuti akwatire kuti, "Ii, ndatopa ndi kuyankha mafunso." Kodi inu simunamve kunena kuti no, alipo ena mwina analephera kukwatira chifukwa cha mwina chikhulupiriro chawo kapena mwina chifukwa cha mapulani awo? Komanso alipo ati ena anangobadwa woti no, sangakwatire ya. Tisakakamize anthu amene sanafune kukwatira chifukwa kuti kungowafunsa ali, "Iya, ndatopa ndi kufunsidwa," ayi. Taganizani, ngati anthu akukakwatira chifukwa kuti atopa ndi kufunsidwa, tinakhala kuti timafunsana wina ndi mnzake kuti, "Kodi pano bizinesi mukupanga yotani?" kapena, "Moyo wa sukulu wanu mukupita nawo pati?" Nkumakumana nawo, bwezi tikumapangana push kapena bwezi tikumakankhana kuti tipange zinthu zina. Koma lero anthu amangokwatira kuti anthu asiye kufunsa, kapena kubereka ana kuti anthu anditame. Ana ndikubereka basi kuti anthu andidziwe kuti ineyo ndimabereka. Ndifaka anthu leroli amapezeka kuti ngati alibe ana amasanduka chitonzo. Tiyeni tisapange zinthu zina zimene zili zosafunika kuti tizikhazisapo nthawi yayitali, kuzipanga ngati zinthu zazikulu, kuti munthu akakhala kuti alibe zimenezo azioneka kuti palibe. Alipo anthu ena, they can be successful in business, mwina banja sangathe kukwanisa ayi. Iwo ngati akukhala okhulupirika komanso akhala osangalala, palibe vuto. Anthu akhale ndi kusankha kwawo. Banja ndi mphaso imene Mulungu amapereka kwa wina ndi mnzake. Ndero ndiyangofuna ndiyankhule nanu Malawi azanga komanso abale anga, kunena kuti pali zinthu zambiri zimene tingamathe kumakambirana zimene zingatithandize ifeyo moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, pambali pofunsana za moyo. Tiye tifunsane moyo, koma tigawe nthawi. Tisakhale nthawi zonse tikungokamba, kungofuna kudziwa za moyo wa munthu pokhapo ngati kuti ndife khansala. Sife aliyense sangakhale khansala aya. Anzathu kunamangoti hi, kapena anzathu ena timangona amangoti, "How are you? How are you?" Akatero basi, apita akukamba za business. Moyo kupitirira, dziko likupita lithamanga. Ife tikakhala tikuchedwabe, tichedwa mu zinthu zambiri. Ndikhulupira kuti kuyankhulana kumeneku kutithandiza kunena kuti mwina pamene tikukumana ndi anthu ena, tisaone ngati kuti ndi tsoka, koma kuti ndi mwayi kuti tiphunzirepo china kapena tithandizidwe kuti no, tonsefe pamene tikutukuka tizatukula dziko lathu, mabanja athu, ngakhale ana athu. Ambuye akudaliseni. Munali ndine Victor Khaula. Zikomo kwambiri.